Pia ko bakih aku. Oh kini dia akan RTC ke nyu bepasuk ke engkerimuk tusuk segala lubang bebelit ke sekechit sirat langit beukir mimit beketalang jarang. Oh kini ke dida ke nyu bepasuk ke tanchut nuan chemirut nyekak pinggang nyu beketang ke sementing munyi nenaning bepeling nyempeling lubang. Ah da akan. Kati ko ku enda nyaut di munyi tu. Enggai nyadi ku nunda semut panggang ah singkang tak rindang rindang. Kati ko ku enda ngenyampat nya ga da. Huh. Peda bala nya udah betunga nya nganti aku ke datai merindang. Kati ko enda da. Nya ga tanda ke pengaga orang. Aram mending ke program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, tapi peninga begulai baru kitai ba program sera enggau jerita tuai kitai ungkup ke lemai tu. Tu iya datai baru. Ha ha. Tusun ke 40 lemai tu anu ai kong hidup ke guntur kitai tu. Ah, nya ya. Nyu lalu empai start cerita minta ampun nyadi ngena leka jaku nya. Oh udah pasang iya guntur. Kati ku enda ne au meri peransang menyadi baka kita ke meri peransang enggau aku ba ruang komen dia. Ah nya alai ngenang ke ruang komen nya menyadi au semina leka jaku terima kasih pan udah ngasuh ati aku lantang. Ah ke nya ku reti iya. Minta puji enggai enda masang guntur tumu tumu. Tuchum aya unggit aku Miri din ngerinti. Ha aram kita mending ka tusun ke 40 ungkup kelemai tu. Ha engki cha ke manah agi pila menyadi enggai ke nyubai patah pin ba tengah. Nya alai ba ujung tusun 39 aku ngeleka kentang laja pungga nya tadi ke nyurang rangap. Hah. Seduai tu tadi kira ka jaku rintai jaku eh tah. Entu nya amat kini kenda kemadah ka pui ka tunggal ari pendai nyin tadi nyu asai ke bebatak asur bejalai. Laban sigi amat ga maya nya depeda ba ruai te nadai utai. Huh. Ndai bos sebut ke genuk nya menyadi. Tu utai ke ngapa pia aja pen munyi ku aku tikai nadai danchau ke dia. Nya. Tu ngasuh. Keling ke madah ke emparan duduk aja uchu ukai jemanga ngasuh kitai rugi ngasuh kitai merinsa mesena. Penguji menya. Nya alai nyengenang keraja labung ke tama ke bilik nadai peduli ke orang ninggal ke anak iya Bujang Tawang. Nya Bujang Tawang lalu bejaku ngagai Apai Bangau Labang. Aya, nama utai udah tu dah aya? Ku Bujang Tawang merubung. Ti nunda kena patut enda nemu Bujang Tawang merubung menyadi au. Aa manah enda ga gela iya Bujang Tawang merubung begagung kulit jugam langit. Tang metu amat enda nemu iya. Nya mapai Bangau Labang lalu nelai iya. Lagi migat nganti apai dipansut ari bilik. Enggai nyadi meh baka nya bejaku kitai temuai tu datai tu pengabang tu datai tu nadai ka nyadi lu dela. Malu meda baka tu. Nya alai Bujang Tawang ke bejaku nya tadi didinga dia iya lalu malik ngagai tisi mua pintu nang tak betul endar ba tisi nya tadi bisi idas uhh ke digiling orang bidai dia ba tisi nya. Nelapa nya enda danchau. Pia dek ku iya lalu angkat iya te tadi nya maya te tadi lalu er tarit ke iya idas nya tadi kenu ku kami ke menua entabai bisi nyebut nya idas nyadi nemu kita teka aku kini aaa idas jadi rutan nya tadi ke digaga ke orang da nya kena orang nama rutan nya tadi deh uhh ribis iya. Uhh bisi utai ke baka duku kena orang natuk nang natuk ang madat iya. Nya idas. Huh kena ra bejembi padi ka menyadi. Nya alai eh ti kita enda nemu anak igat au tau kita nanya apai indai aya kita sepiak kita nya dia. Nama ti idas aki ini pia ku jaku. Nya alai nyu meda idas nya tadi ke bisi. Dia da Bujang Tawang iya ke narit ke nya tadi iya lalu bejaku madah ke munyi tu ngagai Sa Nyabur Sebayan. Aya anang duduk lubang angkat dulu aya. Tah aku tu enda nemu nama sida da rumah tu tak jugau endar. Nya aku ke malu. Pia deh ku iya. Angkat dulu kita aya ku nganchau tu. Nasit enda tu bisi di mua pintu. Nya alai ninga ke munyi nya dia da Nyabur Sebayan iya lalu merening ngagai Bujang Tawang. Enda ibuh wat, enda ibuh dom. Laban sigi udah beketu nadai ngawa. Manah badas pepan kita ditu. Meruan amat nadai ngawa. Pia ku Nyabur Sebayan. Nyaut tanya nya tadi Bujang Tawang tang Bujang Tawang enda peduli. Iya anang baka nya, anang baka nya aya. Aku kena nyamai. Sida ke indu derumah tu nama mejugau endar nemu kitai ke tanah din. Nadai nyibu depadah ke semua utai. Tenda ba enti anti Bujang Tawang lalu danchau kia menyadi. Dia iya lalu tama mega ke bilik enda chukup siti nya peda gilik tikai debai ari bilik. Teresan iya. Nya, nadai peduli kurang iya. Iya nganchau tikai. Da kita. Nya munyi ku aku, pelaba aku Bujang Tawang tu segi amat beradat, enda baka apai iya. Nya alai, semudah iya ke nganchau tikai tadi deruai iya nya mih lalu bejaku madah ngagai orang ke kiba kanan, setak ulu setak ili. Oh kitai serumah. Lapa kita jugau nadai te ke rangap ke nyada. Ti bangat te ngasuh rangap-rangap dini nya ka nyadi temuai udah datai de menua kitai tu. Pia de ku iya bejaku anchau tikai nya. Huh. Nyadi bala bukai nadai mengkebut dah. Ninga Bujang Tawang merubung ke nyebut ngasuh nganchau tikai enda orang mengkebut. Dia dapai Bangau Lagbang tadi lalu enggau tandan bau iya. Dom. Utai tu ari apai di magang dom. Anang laban leka jaku apai de nadai apai de ngasuh nganchau tikai. Iya apai enda ngasuh nganchau tikai aku ngasuh nganchau tikai. Legi ku nanya apai ke bilik. Peda de Bujang Tawang menyadi iya lalu tama ke bilik. Datai iya bilik, nya maya meda apai tu tadi lalu niki ke sadau. Ndai lapa deh niki ke sadau ke dapai temuai deruai kitai. Bisi medom ni utai kudi adu meh dulu. Ko aku anu guai nganchau tikai nya. Teti mengat ka nganchau mengat enda jugau barang kudi meh. Aku pengawa aku meh aku. Pia deka Raja Labung bejaku kaya peduli ke orang. Haa. Nya meh Bujang Tawang lalu tama ke bilik nanya indai iya. Laban iya ke meda bala sida ke indu mayuh enda da bilik dia menyadi ga sida Kumang Lulong dia meh magang. Tubuh sepuluh sida ke indu nya nyengkaum indai iya empu 11. Indai. Pia ku Bujang Tawang bejaku. Malu enda ninga temuai madah ke tadi empu ika indai tang kitai nadai nyediaka utai. Orang ari setak ili setak ulu semua nadai nyediaka utai memagang nama alai tu beketu. Pia deh ku iya bejaku bediri iya menyadi mening mua indai iya. Aku tu enda nemu aum. Nama beketu indai laban aku suba ngelawa menua Raja Geruna. Aku ngarap ke bala kita udah ngatur semua utai tu. Malu amat. Ni tuak kita indai? Pia deh ku iya bejaku nanya indai iya. Nya indai tadi lalu ngepai iya. Kitu dom. Nemu ku utai kudi. Nya alai Bujang Tawang tadi lalu ngelawa indai iya dia iya lalu merening ngagai orang tubuh sepuluh ke udah kala dipeda iya di jalai pendai. Iya nemu reti pemajik orang nya semua berantu orang nya. Iya nemu. Nya alai indai lalu bejaku munyi tu madah ngagai Bujang Tawang. Dom. Ukai jugau aku dum tang laban aku nyudah mamau udah lungau aku. Enda ulih berunding ke utai. Ni utai ke bisi dia medum tanggung. Beri ngagai sapai di ngagai saya di ke baru datai. Enti di meda aku udah jugau begetu dum anang nganu aku. Tu bala ibu di magang tu dum ngai ke di enda ngelala. Enda ngawa ga dia tu aku enda nyebut. Tang titih ka ti di dum au anang nitih ka apai di. Di kala ga nyebut jaku munyi tu ngagai aku. Nama alai apai nyelai endar tak lain enggau di indai. Tang ari mit aku begulai enggau di seduai apai seruran enda sepenemu. Nah tu meh baka igat enda sepenemu menema beketu. Nya alai kereja meh utai ke patut. Temuai ke datai nya ukai orang bukai nyedum. Saya di nya, bala madi di nya. Enda ngawa nempai nemu diatu munyi ku aku tadi. Anjung dong manjung dom. Nadai tuak, nadai utai bukai tua, ai amat nya ke dipansut ka. Nadai nya salah. Pia ku Kumang Sawa bejaku enggau Bujang Tawang. Nya alai Bujang Tawang ke ngaru pala diri empu iya ke merati merening ke nama utai ke ditanggung ke dah. Nadai utai disedia, asi semua asi uhh enda ibuh sebut nadai nya. Teduduk dugau-dugau sida ke indu. Nya. Nya melebuh Bujang Tawang ke bediri di bilik enda nemu utai tu tadi nyu temati kutu. Dia dia tu tadi lalu. Enda puas ati, ka udu kejat kaki iya menyadi kejah kaki iya tadi ka nitih ka apai ke sadau. Nyarai ari titi iya tangga sadau. Lebuh ke datai di sadau peda iya tubuh apai nadai di sadau. Ni da apai kangau nadai nyaut, dikangau nadai nyaut. Engka apai udah keruai pia ku iya dalam ati. Nya alai iya ke nurun ari sadau nya tadi dia dia lalu nepat ka pintu ngalih ka ari ruai lalu dikerebak ke iya laban ka ngiga apai iya. Nya alai lebuh diri iya empu ke ngemansut kediri nya iya meda apai iya menyadi. Huh. Terus tak din apai da peda iya setak mua ari ke ari. Ili nyin, ukai ulu ah setak ari ili. Apai iya bediri tadi nya mah apai iya tetenyu. Huh. Nyu bekepai-kepai ke jari, bekangau ke orang bepadah ke orang da peda iya. Nama mah apai iya tak ili kin iya ari sadau ke jalai. Tu ke ngalit ke ati Bujang Tawang. Nya alai iya lalu bejaku nunga Sakeling nyadi dia. Belubah ka iya belubah ke menyadi. Ku enda nemu nitih ke chara apai aku. Tat ke dulu au duduk dulu meh kita neguai ku tama baru pia ku iya. Ai tama dia kenu ku jaku tu tadi kenu ku ensera. Nya meh iya musin bilik besai. Dipusin iya bilik besai utai ke digiga iya nadai. Nya alai ari jauh iya bejaku baru. Indai. Ni baku insap pinang kitai ditu. Iya bisi dipeda aku temu tenadai ga diatu. Nya. Ni. Ari tu peninga kitai nemu Bujang Tawang tu enda nemu cherita orang. Begawai ko apai iya begawai meh ku iya. Kangau ke orang ngabang digat kangau kangau meh kenu ku iya. Huh. Nya alai dikenang kitai utai ke teruai. Beketu kenang menyadi maya nya ari nyudah tengah hari raya. Seleka si nadai meda peda. Seluntang pulut nadai media si pulut menyadi nadai deruai. Tang keling iya enda bemunyi. Siku orang nadai meh ngerandau sida iya lebuh ke datai di rumah di rumah panjai. Nadai ngerandau. Bala orang ke laki orang ke bukai nya tadi meda kepai Raja Labung kili peda da sida serumah ada kili ke memagang. Ha adai tenda ngenyelai nya. Nya alai lebuh sida ke tinggal da ruai maya tu nadai apai Bangau Labang kili Remang Berua mega kili kin ke. Semina pengayau Ranggi enggau nyandau Batu Ilau ke agi bediri nya seduai lalu bejaku ngagai bala aki ke dia. Anu guai angkat kita aki enda ngawa tat ka aja titih ka aja kitai enda nemu nama atur orang diatu. Nya alai peninga umbai iya ga pengelama ke nganti nya tadi Bujang Tawang kiba kanan nya nyunak nemu nama utai kasai nya. Dinga denyu chapuh orang ari bilik ke ari ili nya tadi bebantai ke utai. Haa. Nyadi utai ke dibantai ke sida nya tadi tajau. Peda deh orang ke ngesan tajau nya tadi ke dulu ke Apai Bangau Labang. Udah nya lalu titih kaya Remang Berua mega sama bisi ngemai tajau. Peda pansut siku pansut baru pansut menyadi. Nya alai tajau ke debai orang pansut ari bilik embaya pemesai. Tubuh 12 iku orang nanggung tajau nya. Nya alai tajau ke besai tesemerap mung siku nya tadi tubuh 12 peda lalu bediri di tengah-tengah ruai. Apo ni? Tajau. Enda nama ke dalam nya. Huh. Nya alai Bujang Tawang ke meda mega orang ke nanggung tajau ari pintu bilik ke mua ke ari ili nyin. Iya nyunda munyi ngaru pala. Nyu baka anak mit iya. Pansut tama, pansut tama iya keruai madah ke indai iya ke bilik madah ko eh indai sida apai mansut ke tajau ku enda nemu nama. Nya, tekenyit Kumang mega ninga. Ninga Raja Labung bebantai ke tajau ari setak mua ari ili. Selampai ngian endu benang mas lulung mega bekenya tekenyit memu magang. Nya. Oh. Nya alai peninga. Umbai iya ngenyau nyu belas minit menyadi. Ku ngeleka kita dulu au. Aaa umbas iya ditelan, umbah iya didinga be be belala enda siawak legi kitai nyambung iya baru. Aaa au. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu nama enda utai ke dalam tajau besai ke debai Raja Labung. Ke tengah ruai iya tetap ulih didinga kitai anang irau au. Haa. Gawai tu ku reti anang te Raja Labung empu pengawa. Tebarang ku iya mah. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu terima kasih peninga mupuk aku terima kasih.